अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muddé kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 17 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Bútidongor uoror Apáingmara asé dé Rohingya híinoré bilor mazé lizai Mog bagiye thambu mari táka bade iínottá Bangladecór kemor mazé uggúa dhakthororé ARSA r membor uggúaye mari félaiyé dé híinottá OIC r torfóttun Bormalla nomainda loi Bangladecór zimmadar ókkol loiyóre mocora goijjé dé híinottá, ziín niki Rohingya ókkolor hálot duniyar mazé asé, iínor babote ar Bormar CRPH or torfóttun UN or mazé Torkir babote mocora goijjé dé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátor mazé ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Arkan kobza gorónor fúañti fúañti ziín Rohingya ókkol asé, itaráre duniyattú dó hótom goríbolla, Arkanor mazé Rohingya sára zomin banaibólla, Rohingya koumor hódor bari zulum ókkol gorédde yíanoré dahá zar. Endilla 16 tarík February 2025 or din Bútidong thoónor uoror paáçor ziyán niki Báçaga óuzu asé, híanor Fenzi farar ziyán niki bazar asé, yíanor mazé farar murubbi ziín niki asé, itaráre bazaror mazé dhakiyóre Rohingya ziín niki asé, itarálloi Mog bagir zimmadar ókkole mocora goré fán gorí taráre kessú hotábattára hoiyé, ar hotá hoiyé dé héçe, tará hoódde añára yar age elan goijjílam dé, ziín tuáñra Báçaga óuzur Rohingya ókkol asó dé hítara endilla farattún uçí zaibóilla, aijja tuáñrattún uçí zoó foribó, ziyán Fenzi farar bazar asé dé híanor fosín dhákottú ziín niki ál zomin asé, iínor mazé tuáñrattún thambu mariyóre táka foribó. Aró hítara hoódde góror mazé asé dé cisbis kessú loiyóre zai nofaríba, háli gaagán loiyóre tuáñrattún endilla bilor mazé táka foribó, ar endilla tákito zaibar cómot fottí femili femili gór gór tarár torfóttun fotú mariyóre logiyé goi hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar ze Rohingya gín niki ehón Arkanor bútore asé, hítara Mog bagir zulumoré hódor baáre hár, ar Mongdhum mariyó rasta ókkol hón goríbolla Rohingya ókkoloré gulam hísafe estemal gorér, fúañti fúañti thiañ foicá hóssa ódde iínoré farattún lor, ar héndilla 10 bosóijja fuaindóre dá lizaiyóre rasta ókkol hón gorá báibolla héndilla farattún 50 zon, 50 zon fottí din kuli ókkol Mog bagiré diya foré buli hoiyóre héndilla hóbor faa giyé. Ar ziín Bangladecór kemor mazé Rohingya ókkol asé, itaráyó héndilla yíantu hoek din thánda óileyó mazé mazé ziín niki hóraf dhahañt ókkol asé, itarár torfóttun Rohingya ókkoloré kotol gorédde yíanoré dahá zar. Uggúa Rohingya koumoré héndilla bútor uggúa dhaktor hísafe héndilla dabai ocúd gorédde Rohingyaré ARSA r uggúa membor uggúar torfóttun héndilla mari félaiyé buli hoiyóre goto hailla háñzinna hóbor faa giyé. Ziyán niki Kemp 13 Block C, Thénghalir mazé mamala hían óiye, zibá niki ARSA r membor asé, itar torfóttun maijjé buli hoiyóre hoiyé, kiyólla hoilé February 16 taríkka 7 baze 20 minitor mazé uggúa ARSA r membor zibá niki asé, hítar torfóttun, hítar nam óilde Soiyodullah, bafor nam Hábiran, íte Kemp 13 Block E1 or mazé tákito, ítar FCN nombor 217524, ar hítar torfóttun zibá niki dhaktor Nurul Hakim buli hoiyóre asé, bafor nam Nurul Islam, Kemp 13 Block B5 or mazé táke, ibáre endilla foila suri loiyóre hámla goijjé, baade norom mikká ma óiye mottor híbare amottú áñtura loi baijja baijja mari félaiye buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar endilla uggúa Ruáingaye boyan diyé de hondilla hoilé zibá niki Nurul Hakim buli hoiyóre asé ibáre endilla kemottún uggúa maincór héçe dabai goríbolla buliyóre endilla dhaikké, dhaikké de héçe bañcár bútore dabai goródde hétukkúnor mare atikka zibá niki Soiyodullah buli hoiyóre asé, itar torfóttun bañcá yíanor mare aiyóre zibá niki Dhaktor Nurul Hakim buli hoi asé, ibáre dóri niyalai agottún fisóttun súri loiyóre hámla goijjé, hámla gorónor baade zettót mare norom ói fori giyé goi, baade áñtura loi baijja baijjaiyóre é durot mari félaiye buli hoi, hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar uggúa gobár torfóttun hoódde zibá Soiyodullah asé híba ARSOr uggúa membor, ar Dhaktor Nurul Hakim hoóde ibáre súri loiyóre fisóttu mari héndilla áñtura loi baijja baijjai mari félaiye. Héen hoiyóre endilla boyan ókkol diyé, baade híbare 7 baze 20 minitor mare hámla goríyóre mari félai giyé goi, baade 7 baze 30 minitor mare ibáre dhaktarhánar mare bótti goijjé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. E hazi niki kemor mare hás goríyóre Ruáingar din sairgúa átiyar dóijje de fati asé, itarar torfóttun kemor mare mara dóra haçasíra nogoríbo buli hoiyóre uggúa razinama óileyó, e daháit din niki daháiti gorí adot óiye, kotol gorí adot óiye hítara ARSOr ordaror edda nomaniyóre endilla bolazuri Ruáinga ókkolore mari féler, ducmoni hásil gorér. E há itará din bodin endilla kotole am gorédde híinore ARSOr membor hísafe ARSOr dhoóñr zimmadar ókkol asé de ítarattún tarár kanuni torika loiyóre ekcon luwa foribó. Kiyólla tarár ekkóta zubanor dam táa foribó. ARSO hoóde ítara zuban goijjé de kemor mare haça sira mara dóra notákibo, eén hoiyóre Ruáinga koumore wada diyé de hísafe e wada yíanor zodi dam raká foredde óite gile, tará sóiyi koumolla actively ham goredde óite gile, e zulum goríba diba daháit asé, kotol goijjé de tarár membor asé, ibáre koumor muúntu sáza diyóre dahónnan beca beci zoruri ói giyé buli hoi Ruáinga ókkole hoódde yíanor yó dahás. E há Bangladecót asé de Ruáinga híinore duniyattún hána finar modot goríbar fúañti fúañti tará nizor hók furafuri fai, nizor zominot, nizor decót mare wafes zaibar babote hás gorí Bormalla buliyóre OIC torfóttun hás nomainda hísafe mokoror goijjé de zibá niki zimmadar Ibrahim Hairat hoóde íba Bangladecót mare sófor giyé, sófor zaiyóre zibá niki Bangladecór foreign secretary Josimuddin hoóde ibá loiyóre Bangladecór foreign minister ofisot mare 16 tarík February 2025 din dol óiye, dol óiye de héçe tará dunúzonor dormiyani mare Ruáinga ókkolor mabalar babote hás goríyore mocora goijjé, ar endilla OIC torfóttun sibi dóriyore ham gorédde yíanolla cúkuriya goijjé, ar Ruáinga ókkol nizor decót mare wafes zaibar ziyán niki asé yíanore konfam goríbolla ar hána finar modot ókkol goríbar din niki asé iín aró zuro zuror sáte ófan diplomesi torika loiyóre kucíc goríbar babote endilla mocora goijjé hoódde yíanore zana giyé. Ar ehón Ruáinga ókkolor hálot dá Bangladecót ar Bormár mare Ruáinga ókkolor hálot ar gronor hálotor babote yó mocora gorí mabala iínore hál goríbo de cómmare mili zuliyóre ham gorónnan beca beci zoruri buli hoiyé. Ar ziín niki ICJ mare Gambiyar torfóttun Bormár hélaf bisar diyé de héçe OIC torfóttun modot gorédde híinore cúkuriya goijjé. Ar Ruáinga ókkolore hámoka hána finar modot OIC r state member asé de ítarattún goríbolla buliyóre yó dorhás goijjé. Ar Ruáinga ókkol nizor góror mare wafes zaibolla ziín niki entezamiyot asé, 10 bosórolla zibá 2026 ottún 2035 foijjonto zibá niki entezam asé, ibár mazé Ruáingar project ó golai diyé de yíanolla buliyóre cúkuriya goijjé. Ar Ruáinga ókkol óiye de zominor mazé wafes zaiyóre deri foijjonto cántir saáte táki fare de íinor mazé lagatar modot ókkol, support ókkol goríbolla hás gorí mocwara goijjé. Ar OIC r zibá niki Secretary General or torfóttun Bormalla hás numainda hísafe mokoror goijjé de híbar torfóttun ehón Bangladec loiyóre zibá niki Ruáingar mamolar babote international conference uggúa goríbo de íbar mazé mili zuliyóre ham goríbo buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín Ruáinga ókkolor hána finar hók, baade zominor hók ziín asé, iínor babote yó mocwara ókkol goijjé buli hoiyóre yó Bangladecor news or mazé leikké de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Bormar military ókkole endilla Ruáinga ókkol házar házar dóriyóre loigiyé goi de híinore Bormar agagura zedún niki ziyólhána asé, iínor mazé nizaiyóre bon gorí ze honó hosúri no táile yó dhoilla bodhoilla hosúri ókkol bazáiyóre ettorfiya wokilor dá no rakíyóre endilla taráttu mone hoó de héndilla sáza mokoror goijjé de héndilla Ruáinga ókkolore arekbar military council or torfóttun estemal goríbolla buliyóre héndilla goto hailla 936 zon foijjonto Ruáinga ókkolore ziyán niki Insein ziyólhána asé, yíanottún aikka foruzu foóñsai diyé buli hoiyóre, ziín niki Bormar babote Bormattún မြန်မာနိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာ နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများ အခွင့်အရေး zibá niki asé, ibár torfóttun endilla elan goijjé de ettún zana giyé. Ar Borma decthí ammare zedún ziyólhána asé, iín ammare ziyólor kedi ókkolor bútottun Ruáinga ziín niki asé, iínore hás gorí 2017 ammare Arkanottún Mongdor ziín niki asé, ettún dóijje de Ruáinga híinore hás gorí zibá senior general Min Aung Hlaing asé, itará 25 zon foijjonto asé de híinore Argentina kuçottún warrant bair goronor baade endilla thal thal Ruáingare ziyólhánattún bair gorí dedde, eén hoiyóre yó hoiyé. Baade tará hás goríyóre decthí ammare asé de ziyólhánattún bair goijjé, ar ziín niki Ruáinga ókkol bair goijjé héçe bútore gura fuain 67 zon, maiya fuain 267 zon, baade beçain 602 zon, ar hítarare ana tín goronor baade dóijje de híin beca diya niyalai diyé, ar taráre ziín niki bas gañri asé iín loiyóre Insein ziyólottún baade gañri loiyóre endilla jaáñs gañçor mazé Yengungor aníyore ammotte héttun fanir rasta loiyóre Aikkafor mazé foóñsai diyé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Aró hítarar torfóttun hoódde e Ruáinga iínore Aikkafor mazé aníyore endilla taráre larái training ókkol di, Mog bagir loi larái solodde héçe mazóttun insánor dhál hísafe estemal goríbo de yíanoró sintat asé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar kiyólla hoilé tará etodin eri noder Ruáinga ókkolore ehón Aikkafor mazé larái ókkol solodde héndilla thaimor mazé Ruáinga ókkolore Aikkafor mazé lizai héndilla hótom goríbolla ar dhál banaiyóre zulúm goríbolla buliyóre tarár torfóttun kucíc gorér dhoilla bodhoilla fozzat ókkol aró baráibolla. Kiyólla hoilé Ruáinga ókkolore 2017 baade lóti, 2012 baade lótiyóre héndilla 20,000or uore foijjonto Ruáinga ókkol ziín niki Bormar military asé, itarár torfóttun dóriyóre Borma agagura ziyólhána ókkolor mazé ziyól diyé de asé, héçe bútore ehón Borma agagura basiyot bos bana 1950 zon Ruáinga ókkol asé de buli hoiyóre yó hoór, kiyólla hoilé yá 900, 1000 hañsé hañsé eri diyé héngolé ar 1950 zon asé héng hoódde gilé 10-20 házar Ruáinga iínore ki goijjé héng hoódde gilé iínore saf goríyore gat kuri goríyore hótom goijjé de yíanor yó héndilla zana zar. Ar ziín niki ziyólhánar mazé héndilla dabai ocút no foónor zoriya duk tokolif faiyóre héndilla sair zon foijjonto Ruáinga 2024or mazé mori giyé goi buli hoiyóre héndilla naingiye accín ta ziín niki appu asé, itarar torfóttun elan goijjé de ettúno zana giyé. Eha Bormar mazé ziín niki လက်နက်ကိုင် အဖွဲ့ PDF baade ziín niki Zene kente ókkol asé, itará kobza goijjé dé zaga íinoré torki goríbar babote endilla duniyattún hás gorí modot ókkol faibolla buli UN or mazé ziín niki International Parliamentary Committee asé dé, itarar dormiyanir mazé mocora ókkol soillé dé héçe. Hás goríyoré Bormattún kessú kuzle ókkol, zibá niki CRPH asé, Pyidaungsu Hluttaw Kozapyu Committee zibá niki asé, itará házir óiye, baade NUG r zibá niki zimmadar, baade Thaiyendar Lenna Kapuer ziín niki zimmadar ókkol asé, itará yó házir óiye, ar endilla mocora ókkol óiye dé héçe, ziín kobza goijjé dé town ókkol, fara ókkol asé dé, iínoré torki goríbolla, iínoré aró tobka baráibolla, thiañ foicá loiyóre, baade NGO ókkol loi, siyasoti gonzin loiyóre, endilla dibá uggúa niki mocora soillé, íbar mazé Bormar dibá niki Pyidaungsu Hluttaw Committee r uggúa Aung Chi Yueng óde íte edda NUG r zibá niki hána finar modot goríbar edda, ar bar zaga gorí dibar Wenji thanattún Wenji Doctor Uimiyaye asé íte, baade bidec loi taalukat goré dé Wenji thanattún uggúa Daw Myet Ida Thueng hoóde itará tiní zon uçíyoré hás goríyoré hotábattára hoiyé, baade ziín niki loddo kuzle ókkol asé itarar torfóttún Canada da Malaysiar ziín niki ambassador ókkol UN or mazé asé, itarar loiyó alok goríyoré mocora ókkol goijjé hoóde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Bormar hálotor babote military council or ziín niki crime ókkol asé, iínoré sáf gorí endilla toloiye apuasi ókkol asé dé ítara alok gorí federal democracy banaibólla, zitibólla kucíc gorédde íinor mazé hás gorí duniyattún ziín niki zoruriyati modot ókkol asé íinoré faibólla endilla CRPH or torfóttún kucíc gorédde buli hoiyóre endilla CRPH or elannamattún zana giyé. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.